Assalamu alaikum ardaqtуу Teskawar kanalının көрүүчүлөрү, кымбаттуу мекендештер. Жалпы кыргызстандыктар жана коңшу өзбекстандыктар, казакстандыктар саламатсыздарбы? Биз бүгүн Teskawar каналынын бул чыгарылышында брусчаткаларды тартып көрсөтөбүз. Ошто TMD деген компания бар. Көп жылдан бери брусчаткаларды өндүрүп чыгат. Башка курулуш материалдары да бар. Фасадный иш болсо мына ушул TMD компаниясына кайрыласыздар. Экранда телефон номерлары жазылып турат. Брусчаткалардын түрлөрү бар. Мен дарегин сиздерге жакшылап түшүндүрүп коеюн. Бул трасса Оштогу Ош Кара суу трассасы. Түз Кара сууга кетесиздер. Ал эми жогорку бакыты бул жагы Ош шаары. Оштон чыгып Нариманга, Круговойго келесиздер. Мечиттен, милицияканадан өтөсүздөр. Жолдун оң жагында дал ушул жерге TMD компаниясынын кеңсесине келе бересиздер. Бул жерде Хажакбар деген бир бала бар. Мына бул жигит да, көрдүңүздөрбү? Красавчик өзү. Ассаламу алейкум. Келиң ака, атаклы. Ден соолугуңуз жакшы. Кудайга шүгүр, өзүңүз кандайсыз? Рахмат ака. Иштеп атасызбы? Кудай буйрса секин ал салып. Жакшы. TMD компаниясы көп жылдан бери иштейт, а? Кудай буйрса, биздин брусчатка цехибиз буягы 20 жылдуу тажрыйбага эге. Ошондой немебиз бар. 20 жылдан бери? 20 жылдан бери иштейбиз, ооба. Бу Ошто тротуарлар биринчи брусчатка боло баштаганда иштей баштаган Кудай буйрса, ошодон бери иштейбиз, ооба. Эми биздин абаларыбыз ошондой каталар иштешкен. Биз эми Кудай буйрса ушул магазинди 2 күн болду, Кудай буйрса ачтык. Ошодон бери иштеп атабыз. Жаңы ачтыңыздарбы? Ооба. Машалла. Жакшы, брусчаткалардын түрлөрү коюлуп тур бул жерге. Үлгүлөрүн сыртка образец кылып коюп коюпсуз. Жакшы. Андан сырткары бу брусчаткадан башка эмнелерди дагы өндүрөсүздөр? Брусчаткадан тышкары пеноблогубуз бар, пеноблог чыгат. И плюс сварочный цехыбыз бар. Сварочный цех арка жагында сварочный цех бар. Ушу балдарыбыз ворота, кованый ворота, баягында штамповочный вороталар. И плюс перилалар дагы жасап беришет. И плюс фасадный изделие, фасадный канабыз алакыда. Бизге келген клиенттер мисалы пол готовый үйүнө келишет да. Брусчатка басыл элек, тревертин бол элек жерлерине келет. Ошон үчүн бизде главный азыр тревертиндерибиз бар. Тревертиндер сатууга чыкты. Мисалы Mix, Нариман Mix фирмасы боюнча кошо чогуу иштеп атабыз ошондо. Иштеп бересиздер. Жакшы. Кыскасы, үйдү куруп бүткөндөн кийин фасад ишине дарбазасы барбы, башкасы бар, бүт сиздерге кайрылабыз. Ооба, кайрылсаңыз биз жардам бере алабыз. Ошондой бардыгына мисалы усталарын табып, ошондой жакшы сапаттуу немелерге жолдома берип, ошо мисалы буяка барыңыз, мына бала жакшы, муналар жакшы кыла алат деп туруп биз айтып кое алабыз. Ошо менен үйүнү бүтүрүп беребиз. Кудай буйрса. Усталар да бар. Усталарды дагы таап беребиз бардыгына. Мисалы аракет жасайбыз. Бизге келген клиенттер устаны башка песогу, сементи башкасын издебейт. Бардыгыны так кылып биз кылып беришке аракет жасайбыз. Кыла бересиздер, жакшы. Брусчаткаларды көрсөтүңчү. Канча түрү бар брусчатканын? Брусчаткабыз буягы 70-80 түрү бар. Дагы эле чыгат. Дагы эле жаңылыктар бар. Мурдагы эскидеги жаңылыктар дагы сураса, мисалы ошо калыпта эски калыптардагы жаңы расцветкалар менен куйсак, башкача брусчатка болуп чыга берет да мисалы. Да, калыптарды, фигураларды утуру жаңылап турат экенсиздер. Отуруп жаңыланып турат олар. Олар жаңыланып турат. Мисалы клиенттерге айтып кетет элек, биринчи булардын айтыштан алдын, сценаларын түшүндүрүштөн мурда клиенттерибиз бизге айтып кетет элек, клиенттер буну заказ берип атып, заранее заказ бериш керек. Мисалы буда готовый брусчатка болбойт. Аркыл адамды вкусу аркыл болот. Мисалы бирөөсүнө мына мраморный жага турган болсо, бирөөсүнө однотонныйсы. А бирөөсүнө классическийси, бирөөсүнө калын же болсо простой жак. Ошого карап туруп биз клиенттердин вкусуна карап чыгарып беребиз. Заказ берилгенден кийин кичине бир жума ичинде же болсо 10 күн ояк кояганда брусчаткасын даярдап бүтүрүп бере алабыз. Ушундай. Демек алдын ала заказ бериш керек. Алдын ала заказ бериш керек, ушундай. Түшүнүктүү. Бир чекеден баштайлы. Мына барьерлерден баштайлычы. Бардюраларыбыз, латок, сливной латок, бардюра. Мисалы сливной латогубуз 2 түрү бар. Мисалы узкий түрү бар, 60 сантиметрге 15 сантиметр. Бул жөн эле 4 сотук, 5 сотук үйлөрдүн сливной сууларын алып чыгып келет.
Alып çıkıp ketedi. Ооба. Bulardan üçtügü rasvetkasına qarab qo'yiladi. Misoli, молочный, коричневый, красный rasvetkalar bo'lib turgan bo'lsa, 140 so'm, 150 so'm, buni padmramiri bo'lib turgan bo'lsa, 180 so'mga chayin boradi bir üçtügü. Jo'li seri rasvetka bo'lib turgan bo'lsa, 80 so'm, 90 so'mdan tushadi. Uşular ha? Shu silifnoy latoklar. Misoli, bardrolarda xuddi shunday narsa. Bardrolardagi bir ele 60 santimetrlik bir turi bor. Gladkiy bo'ladi. Endi klientning vkusuna qarab turib, bunday pechatishni, palasatisini, o'shalarga qarab turib, aqchalar qo'yilaveradi. Tushunukli. Bulardan bağlarıdağı sizlerge tushunukli bo'ldi. Biroq ayırması bunday Rasvetkasına qarab, ayırmalanat ekan. O'shanday. Tak. Buna brushatka jaq o'tadi-da. Boshqacha padmramir. Padmramir deb qo'yiladi bu brushatkalar. Tavsinasidagi 4 deb qo'yiladi. Tavsinasi 4, qalinligi 4 deb chiqadi. Endi производствоda baribir 4 deb точно 4 bo'lmay qolishi mumkin. Bu yerda 3-8 dagi bo'lib qolishi mumkin. 3-8, 3-7 o'shandayda o'ynaydi. Endi baribir bu производство baribir adashish bo'ladi. O'shanday narsa. Ajak var ekan. Hop. Bağlar, brushatkanın bağısı metr kvadratına hesaplanıyor. Ova, 1 metr kvadratına hesaplanadi. 1 metr kvadrat 400 so'mdan tortib 950 so'mgacha to'xtashi mumkin. Emnesinden ayrıma beradi. Bu yerda ayirmasi talshinasidan, padmramirligidan, buni padmramir padtravertin deganlari bo'ladi. O'shanday narsalarni qarab turib. Ayirmasi var. Ayirmalar. 400 so'mdan jo'g'ori. Ova. Qanchaga 4 so'mdan 950 so'mgacha bo'ladi. Yaxshi. Shunday narsa. Tushunukli. Misoli, buna padmramirimiz 650 so'mga to'xtaydi. Uşula metr kvadratda 650 Bu yerda hozir so'mdan. bilete 1,5 o'shanday kvadratdagi bor. Var. Yaxshi. O'shanday. Tushunukli. Pul padmramir deb ataladi ekan, ha? Nikolay Padmramir deb qo'yib, Spalichkim. Spalichkim. Yaxshi. Bul sırası altında aytib ketavering. Bu gilam deb qo'yiladi. Gilim deb qo'yiladi. Buni metr kvadratini 500 so'mdan qilib beradimiz hozir klientlarga. Misoli, talshinasidagi boshqasi uyni bossangiz so'nini chiqarib turgan bu nima bo'ladi? Bu skromniy joylarga, yaqinda magazinlarda aslida yaxshi chiqadi. Yaxshi chiqadi, ha? Ova, shunday. Tak, dalshi. Bu yoqqa jiroli. Bu yoqdagi Faiza deb qo'yib, bizda shu Faiza, I+ Marakash deganlarimiz bor. Shularning savdosi yaxshi bo'ladi. Hadovoy tovarlarimiz esa uyga kiradi shular. Bağları qanchadan bular? Bağlari 500 so'mdan deb aytamiz, ham ob'yomini qarab turib, misoli, ob'yom katta bo'lsa, cho'ng bo'lsa, misoli, birovlar bor, buni sal nafsroq qilib chiqarib ber deganlar bo'ladi. O'shanlarni qarab turib, rasvetkasini qarab, senalarni kelishtirib beramiz. Nu men hozir bugungi kunda bunancha so'm deb sizlarga aytib qo'yib turib, hozir ko'rtasizlar, senalar o'ynab o'tadi. Sementimiz boshqa, o'shalar senalarni qarab turib, biz nima qilamiz? Aytaveramiz nimalarni, senalarni. Bularchi? Hop, 15 ga 15. Bu 15 ga 1500 brushatkanın o'zini kubigi bilan. O'zini bu radnoy kubigida. Bunday granit emas. Radnoy kubig bilan bo'la turgan bo'lsa, bunday radnoy kubig bilan bo'la turgan bo'lsa, bular 520 so'mga to'xtaydi. Buna 15 ga 1500. Misoli, bunday bunanimiz 18 ga 18 deb qo'yiladi. Hozir ko'proq shular moda bo'ladi. Bunday granitlar bilan bor. O'shunday granit jasalat ekanda. Ova, granit. Buni klientlarga granit bilan o'zinglar jasab berglar deya turgan bo'lsa, bu где-то bizga 850 so'mga to'xtab qoladi. 850. Granitni bizdan bo'lsa. Granit sizlerden bo'lgani uchun. Granitni bizdan bo'lsa, o'shunday. Kvadrat metri shunday to'xtaydi. Buni o'zini bunday bez granit ola turgan bo'lsa, 550 so'mga to'xtatib beradi. 550 so'mga to'xtaydi. Endi o'shani biz aytganimiz, ob'yomini qarab, boshqasini qarab, dag'i kelishaveramiz. O nimasi yo'q. Misoli, bunani kubigini bosgandan keyin buni janini kombinatsiya qilib, boyaqinday palichkalar qo'ysa bo'ladi. Buni o'zgartiruvlar kirgizsa bo'ladi. O'shanday narsa. Bularchi? Bunalar qancha? Bunalarda boyaqi bularimiz o'sha padmramirning hisobiga kiradi. Padmramir. Bular bunday kvadratni yana o'rtasida ziyodishkasi bor. Misoli, bular yaxshi ketadi. Однотонниsidagi, shunsidagi yaxshi ketadi. Однотоннisi bo'ladigan bo'lsa 5 so'mga jasad beramiz. 5 so'm. Yaxshi. Bunisi talshinasi qalinroq, buna ko'rsanglar bo'ladi. Bu o'tela qalin, oyoq buyog'i 5,5-6 ga boradi. Buni talshinasi. Bu 650 so'mga quti shunday bo'ladigan bo'lsa bo'ladi. Ichkariga dag'i kiraylik, ichkaridagi bor. Ichkariga ko'rishaydi. Ova, ichkaridagi. Bismillahirrohmanirrohim kirib ko'raylik. Oho! Bu oyog'i ko'p qo'yib bu yoqda. Bu yog'i o'zi magazinde kafe tizgenday tizib qo'yibsiz-ku, ha? Harakat qildamiz. Obrazetslar ko'p ekan, ha? Bu yerda baribir botqanni botirdik, endi joy o'skishni bo'lgani uchun, bu yer arendada bo'lgani uchun, o'shaning uchun nemaroq bo'lgan.
Tak, buni qolgani qalıplardan başlaydı. Qalıplardan aka. Xo'p, qalıplardagi, misoli sizlarga nimasini tushuntirib keta turgan bo'lsam, bu qalıplardagi O'zbekistondan chiqadi, bardig'i. O'zbekistondan olib chiqib berishadi. Bu jasadat kesdi ha, atay. Ova, bu O'zbekistonda tayyor qalıplar bo'ladi. Biz misoli hozir yangi ochayotgan, burchatka sex quram deb nima qilgan odamlarga dag'i aytsak bo'ladi. Misoli bizga kelib jo'liqsa, misoli qalıptarin, boyaqanday nima vibratsiya stollarin jasatib berishga, qalıplarni olib chiqib berishga yordam beramiz. O, zo'r ekan ha. Boyagi keyir rayonlarda, je boshqa aymaqlarda burushatka chiqarib biznes qilam deganlar bor-da. Ova, o'shalar jo'nla bizga telefon nomeriga shul yozib qo'ygan telefon nomerlaringizga telefon chalishsa, bunday bo'ldi, shunday qalıplar kerak desa, kelib jo'lig'ishib, shu qalıplarning summalarini chiqarib, qancha aqcha beradi, boshida qanchasini gutib turadi, o'shalarni aytiladi. But variantlarni tushunishimiz. But variantlarning boshqasini barlig'ini tushuntirib beramiz. Plus o'rgatib qo'yingizchi deb turgan bo'lsa, o'rgatishdagi so'ylashamiz. Ondagi nimalarni so'ylashamiz, qanday, nimasi, shularni aka, o'sha yerda bu biznesmenlarga, yangi biznes boshlovchilarga bunday quloq qag'ish qilib qo'yaylik. Burushatka biznesi tuzigila biznesmi aka? Xudoy bersa yaxshi. Xudoy bersa yaxshi. Shunda shuning uchun magazin ochdik. Misoli, hozir prezidentlarimiz mana Xudoga shukr biznesmenlarga yo'l ochib berdi. O'shuning uchun mana magazinni ochdik. Buni arenda bo'lsa, endi hozir ham sezonga kirib ketamiz. Xudoy bersa, bu yil sezonimiz yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Endi bu yil murdagi yillar karantin bo'ldi, boshqa bo'ldi, ozgina qiyinchilik bo'ldi. Bo'ldi deya olmayman. Qiyinchiliklar, производстводagi, boshqadagi qiyinchiliklar bo'ldi. Endi o'shaga jarasha, hozir zamon talabiga jarasha harakat jasab o'tamiz. Xudoy bersa, bundan keyinlari bo'lishini qalab, shunday nima qilamiz. Tak, bu matricha qalıplardanchi? Xo'p. Qancha turi bor hozir sizda? Bu yerda turi yo'q, bu yerda bir 50 dan ortiq turi bor bu yerda. Bu yerda ne tolka burchatkani qalıpli, bu yerda sokolnik, yaqinday sokolnik qalıplardagi bor. Shulardagi bosib nima qilib qo'ysa bo'ladi. Sokolga ishlatib turgan, plus lesnisani qalıplari bor. Lesnisani hozir aloqada o'zini nimalari chiqib qolgan, qalıplari chiqib qolgan. Lesnisaga qo'yib turgan 30 ga 30, 15 ga 30 deb. Bu O'zbekistondan chiqadi qalıplar. Bular O'zbekiston, barcha qalıplar O'zbekistondan chiqadi bizniki. Zakaz bersak bo'ladimi? Misol qalıpni zakaz berayotganda kimdir bir bukvani tushirishi mumkin, o'zi qalaganda bir o'yma chiyma yozuvlar tushirishi mumkin degan. Ulardagi kelishsak bo'ladi. Biz onu O'zbekiston bilan söylashamiz. O'zbekistondagilar za bo'la turgan bo'lsa, chiqarib bersa bo'ladi. Yaxshi. Chekkadan boshlayveradi. Mana ol. Misoli madaniy firmasining yangi chiqqan formasi, buni nomi aytilaylik bizga. Endi chiqadi, Xudoy bersa. Arabskiy stil ekan, Arab o'shanda stilga tortilgan stillar. Yaxshi. Ayva yaxshi ko'rinayotgan. Bu qanchadan bo'lib qoladi metr kvadrat? Metr kvadrati 550 so'mga tushib qoladi. Buni buni rasvetkalarni o'zgartsangiz, o'sha boshqa burchatkaga o'xshab qolaveradi. Misoli o'zgarilib ketaveradi, misoli. Rasvetkalarni o'zgartgandan keyin fasondagi o'zgarganga o'xshab turadi bu yerda. Kombinatsiyasini o'zgartirish kerak. O'g'ri, kombinatsiyani o'zgartirish kerak. Misol 30 vertolyot deb qo'yib 5 ga 5 kubik bilan qo'yilgan. Buni o'zini jo'nla qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. Bundan 5 ga 5 kubik bilan qo'ysangiz ham bo'ladi. Hozir buni 5 ga 5 kubik bilan qo'ysangiz, klassik bo'li chiroyliroq chiqib o'tadi. Qancha bos? Buni oxirgi senasi 5 so'mga to'xtatib beramiz. 5 so'mga to'xtatib. O'g'ri, 5 so'mga to'xtatib beramiz. Sizda boya fasadniy plita bor ekan-da? Fasadniy plita, sokol. Buni hozir ko'proq moda bo'layotgan boyaqanday plastmassavilar chiqib qoldi. Bizda o'shaga qarab turib, travertinoviy sokol qilib chiqardik. Travertinga o'xshagan, bunday orqasi sizig'i bor aloqada. Travertinga o'xshash. Misoli bunday tunikasi bor. Buna. Ha, ichida tunikasi bor, ko'rsatib qo'ysangiz bo'ladi. Ha, mana. O'shul tunikasini reyka bilan qatirib qo'ysangiz, полный fasad putut. Buni qatirgandan keyin bir lak berib qo'ysangiz, bu почти vechniy narsa bo'lib qoladi. Endi Xudoy buyursa, bari hammamiz o'lamiz, ko'proq turadi shular. Jaltirab turadi. Jaltirab lak berib qo'ytirgan bo'lsa bo'ladi. Bular qanchadan bo'ladi? 650 so'mga to'xtaydi. Buni padmramurlar bu yoqqa 700 so'mga to'xtaydi shunday. Mana, ayol son chiqatgan. Padmramur, padtravertin. Padtravertin, padmramur deb qo'yiladi. Ta, bularga keladi. Buldagi padmramur deyiladi. Mramorimizdagi ikki turi bor. Men hozir bu video nimasiga tushuntirib o'tib ketaman. Aka, bu kafel emasmi? Jomon jiltiraydi. Vo. Bilesib berib turadi. Bilesib beradi ekan. O'g'ri, bilesib berib turadi. Buga qo'shayotgan ximikatlarimiz bor. Jiddiy plastifikatorlarimiz, shunday nimalar bor. Ularda bizdan misoli jan ocham deganlar so'rasa, topib berishga harakat jasamiz. O'shol qanchadan bo'ladi? Metr kvadrat. Misoli buni metr kvadrati 800 so'mga to'xtaydi bularni. Endi ob'yom katta bo'la turgan bo'lsa, bulardan kelishtirib beramiz, senalarini kelishtirib beramiz. Bular misoli
Bul dagı ошондой билесип берип турат. Однотонный расцветкага красный менен темно-коричневый берилген. Азыркы көбүрөөк мода болуп аткан ушундай темно-коричневый, красный, мына молочный ортосуна коюлуп аткан немелер ушундай болуп атат. Мода болуп атат. Мисалы, яркий расцветкага темный расцветка коюш мода болуп атат. Мисалы, бул дагы ошондой травертиновый, баягындай мраморный неме расцветкада чыккан. Буну уяк-буягы 700 сомго токтотуп бере алабыз. Так, дальше. Bunu milyon 3 деп koyat. Шестигранник менен, bunu плюс менен койсо дагы болот. Ошондой немелери бар, фасондору бар. Азыр буяка батпаган үчүн азыр биз силерге неме видеодун акырында каталогду же болсо сүрөттөрдү неме кылышка аракет жасайбыз силерге. Ушундай нерселер. Буну акыркы ценасы 490 сомго токтотуп бере алабыз. 490 сом. Арзаныраак немеге кетет. Мисалы мен силерге азыр айтканым, мына тревертиновый мрамор, мына мрамор өз эле. Мисалы мына мрамор арзаныраак, мынабы кымбатыраак эсептелинет. Эмне себебине десе, мынанда бир кылдык неме болот. Бир кыл точкалары баардык көрүнүшү дагы бир кыл турат. Мынада мисалы чозулган, каттыраак көрүнгөн, бул дагы мисалы өзүгө жараса сонун чыгат. Налкалеги травертин тарткандардын эмесине үйлөрүнө сонун жакшы чыгат. Ооба, ошон үчүн патривертиновый деп коет. Ушундай немелер. Булар 900 сомго, 850 сомго токтоп калат. Эң кымбаттары ушулар экен. Эң кымбаттары ушулар эсептелинет. Буршаткасынын буршат кубиктери буршаткадан болот. Баягындай граниттан эмес. Буну. Түшүнүктүү. Мисалы мыналар ушундай. Буларды акыркы сene 600 токтотуп бере алабыз. 600 токтотуп бере алабыз. Так, дагы зонтик деп коет. Bizde bul dagı жақшы кетти, өз багында жақшы кетти. Мисалы азыр биз выборго коюп койдук. Мисалы быйылкы сезонда бир эле саткан жокму? Но баары бир көңүлү жаккан адамдарга сонун чыгат экен бул. Сонун чыгат. Мисалы канча? Буну акыркы ценасы 490 токтотуп бере алабыз. Буну дагы. Ходовой товарларыбыз эми мунага келсек, маракаш палочка и кубигин болот. Палочка менен и кубик менен. Палочкасы менен 520 токтотуп беребиз. Кубигин 500 сомго токтотуп бере алабыз. Метр квадраттан. Объемуна карап туруп 5 сом сүйлөшсөк болот. Көп эмес, ошону дагы айтып койсок болот. Мисалы, мына бул дагы мрамор, Николай под мрамор деп коет. Буну чыгарыштагы башкасы дагы азгина кыйынраак. Плюс балдар бизде рабочийлер дагы азгина акчасы көбүрөөк төлөнөт, убакыт көбүрөөк талап этилет. Ошонун эсебинен bu ham kımbatırak ketedi. Naps bolsa da bunun tahsinası 2,5 oyak boyağından çıkıp kalır. Biraz içkirek. O, en içkirek. Bunu tolka rastor götürürler. Buna misal içi dağı polnüsü görüp koysanlar bolat beton. Polnüsü beton. Bu betine şılpayıp koygan rasvetka emas. Köpçülük aytar. Bu da betine ele sürkep koysanlar. Yok, bu rastordu içinde bolup atkan nerseler. Bardığı rastor menen bütün. Misal bir sloy, 2 sloy deyip durup ayırmalap koyat. Bu bir sloy, 2 sloy bunu hiç nemesi yok. Kastvası bari bir. Качествосуна баары бир 3 жыл гарантия беребиз качествосуна. Ушун. Ака, бир суроо. Бул кандай кумдан жасалат? Мисалы, муналар кандай кумдан жасалат? Мисалы, буларга кум кетпейт. Мисалы, мына простойларга, мына мраморларга кум кетет. Кум иштетилет. Мисалы, муналарды Баткендин кумундан эле чыгарып кое турган болсок, мисалы, муналар Өзбекстандын кумунда кымбатыраак чыккан үчүн ошон үчүн кымбатыраак сатылат. Себестоюмуз буну себестоюмуз кымбат чыгып калган үчүн ушун үчүн кымбат. Болсо, муналар сенасында эле кетсе болот. Ошондой нерсе. Так, тетин аркыларчы. Хоп, 3D деп коет. 3D'биз акыркы сene 580 сомго токтотуп беребиз. Ошо куту ушуну башкачараак варианты. Буну дагы 3D кылып чыгарса болот. Шашканын сиңгери чыгат бул дагы. Bunu biz videonun ayağında nemesini koyuşka hareket etsek. Katalogu koyuyoruz. Kuday bölse kataloglarını elektronik. Ildığı dağı da jakşı çıgat eken ha gülü. Ildığı dağı çarağan dep koyup bunu 550 so'mga to'xtatib bera olasiz Xudoy. 550 boyagi chiqardagi podmramor neydi? Buni однотонность ko'rsatganim, однотонность. Ha, o'shul ekan ha? O'shul звездочкасы. Misol prostoy коричневый менен и темный коричневый менен. Bu granitlerdi biz hem klientler görüp koysun, qanday granitler je bo'lsa boshqa nimalar ishletse bo'ladi, shularda aytib nima qilamiz. Ha, yaxshi. Maşallah, aябай kelgen qardarlar uchun dagı бүт барын koyup, түшүнүктүү кылып, шартты түзүп коюпсуздар. Келиш керек экен, тандаш керек экен. Анан кызыктуусу, мына жерде баягы кандай эмне деп коет эле могу аты эмне эле? Мынау? Старый город деп коет, Дубай деп коет. Старый город, Дубай деп коет. Бул бурчатка, мисалы, буну каалаганыңызда гүл кылып чыгарсаңыз болот.
Buni ko'proq katta obyektlarga, bunday игровой komplekslarga, детский площадкаларга ko'proq alishadi. Nega desangiz, bundan gul chiqadi, aylanib chiqadi, boshqa bo'ladi. Rasvetkasini o'zgarsangiz, как будто yerga tash tashab qo'ygan singari shunday o'zgaradi. Bardig'i o'zgaradi. Men hozir bu yerda где-то 3 trudinlar qo'yib qo'ydim. Bu yerda bu 800 so'mdan. Maydaligi nesi öyle? Bu juda mayda, plus fasad nimesidagi mana zazorlari kattaroq bo'ladi buni. O'shuning uchun Stariy город deb qo'yiladi. O'rtalaridan nimalar zazorlari katta bo'lgan. Bu yoqda ne var? Ha, bu yoqda misol Jana keldi. Samarqand Diko'ni firmasining qalbi deb qo'yiladi. Diko Jana keldi, misol shuldagi yaxshi ketdi. Yaxshi ketdi. Bu yilgi eng oxirgi fasondorimiz shular bo'ldi. Qanchadan shu? Buni o'zi 650 so'm qilib beramiz. 650. Uni dag'i kelishamiz. Ob'emini qarab turib, boshida aytganday, senlarni uni nima qilsa bo'ladi. Bunaqa da qiziqdi ekan. Bu da yaxshi ko'rinadi. Xo'p, Zimeyka. Zimeyka patrevertinoy. Trevertinni mana shu yerdan ko'rsangizlar bo'ladi. Bu yaqinda 4.5 qilingan молочный bilan chiqarilgan, plus krasniy bilan, plus jo'nli korishniy bilan chiqarilgan patrevertinoy nimalar. Tushunibdi. Negizdan shular ekan, bundan boshqadagi ko'p turi bor ekan. Ova. Endi klientlarga biz eng aytib qo'yib keta turgan jerimiz, misol mana biz sota turgan, bo'lsam biz orqali tova turgan nimalar. O'sha burchatkaga qo'shila turgan nimalarimiz, pigmentlarimiz bardig'i shu yerda. Misol sementimiz, mana qanday sement ishlatamiz, undagi ko'rsa bo'ladi klientlarimiz. Misol mana qanday qum Pesokdagi mana shibyonkandagi mana shibyonkani misol bundan kirroq ko'rganingizday ostida nimasi bor, tuprog'i bor. Bunada bo'la turgan bo'lsa, bu toza. Ko'rdingizmi? Ostidagi toza, boshqasidagi toza. Shunday nimalarda bardig'ini ko'rsa bo'ladi. Biz qanday tovar ishlatayotganimizni bilsa bo'ladi klientlar. Qo'shilmalar ekanda bular, ha? To'g'ri, qo'shilmalar. Bunda pesokning ustun jag'ida tuproq turadi. Bunada yo'q buni. Yo'q deng. Shunday ayirmalari bor buni. İşte turgan misol buni arzonroq nima pesok bo'la turgan bo'lsa, bu qimmatroq pesok. Shuni narsa bilan ayirmalan klientlarga ayirmalantirib qo'ysak bo'ladi. Misol sen tovaring qimmat ekan bo'lsam, sen qanday ekan deb turgan bo'lsa, bizda bunday toza tovarlar ishlatiladi. Shibyonka pesok deganda shunday narsalar aytiladi. Endi hozir bu yerda chiqarayotgan burchatkachilarning bardig'i Xudoy bersa shunday yaxshi tovarlarga o'tdi. Bardig'i shunday yaxshi nima qilib chiqardi. Shu nimada chiqarayotgan burchatkachilarimiz Xudoy bersa hammasining kachествоsi zo'r. 3 yilga garantiya beradi. 3 yilga garantiya. 3 yil kachествосini 3 yil garantiya beradi. Bu yerda 3 yil ichida biz nimasini javob beramiz deya turgan bo'lsak, bu yerda uqalanib ketpeshine javob beramiz biz. Uqalanib ketpeshine. Bu kachествосina keladi. Rasvetka ko'pchilik so'raydi. Rasvetkasini qanday garantiya boshqadi? Rasvetkasini zakrytiy yerlarga garantiya beradi. Открытый yerlarda baribir o'zgarish beradi. Endi buni ochiqini aytib qo'ygan yaxshi. Misol, biri kim aytadi, rasvetkasini men to'liq garantiya beraman deganlarda bo'ladi. Ondaylar turga keladi. Rasvetkasini misol hozir biz garantiya oxirgi 2 yildan beri rasvetkasini garantiya berib o'tamiz. Bu narsani biz aytganday yuqori etib qo'yib turgan bo'lsa, misol ko'p yerda klientlardagi ko'rgan bilesk berib yotadi burchatkalar. O'zingizdagi ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Bilesk berib yotadi. U ухаживать etgandan bu narsaga dag'i ухаживать kerak. Ухаживание. Qandaydir ухаживать etsangiz buni, o'shanda chiroyli turib beradi. Men kevir Dubayda ko'rgan, Saudiyada ko'rgan, Turkiyada ko'rgan burchatkalarni sizning shu magaziningizdan ko'rdim. Xudo bersa, o'shalar harakat jasayotamiz. Darvozalarni ko'rsatasiz aka? Bo'lsam, darvozalarda misol hozir birinchi sizga kataloglarni ko'rsatayin. Bu yerda shtampovishni varotalar. Misol katalogda shtampovishni varotalar. Bu narsalarni O'zbekistondan olib chiqib beradi. O'sha hozir bu guldori har turda bo'ladi ekan, fasonlar. Guldori har turda bo'ladi. Buni shuga qarab tanlab beramiz-da. Shuga qarab tanlab beradi. Buni hozir men shu varotalar bilan shug'ullangan bolani chaqiraman. O'sha bola sizga to'lig'i bilan ko'rgazib, qaysinisi qanday, plus qaysinisi qanday yaxshi, o'shani sizga aytib beradi polностью. O'zi aytib beradi. O'zi aytib beradi. Yaxshi ekan. Men hozir o bolani chaqirib beraman. Misol, endi o'z ishi kerak turgan bo'lsa, mana katalog burchatkalarimizni katalogi bu yerga botib qo'yilgan burchatkalarimizni bardig'i shunday qilib katalog qilib jasatilgan. Buni klientlarimiz xolasa bizdan elektronniy variantini da olsa bo'ladi. Misol WhatsAppdan jazsa, biz elektronniy variantini jo'natib qo'yamiz. Misol bu jasalgan obyektlar ekan, ha? Bu bardig'i jasalgan obyektlar. Mana O'zbekistondagi o'zimizda boshqa joylarda jasalgan obyektlar bardig'i. Mana bu Stariy город Dubaydan jasalgan obyektlar mana. Shunday gullar chiqarsangiz bo'ladi. Mana maşallah.
Stare görtariz. 4G misалы bu yerde az reklamada yok. Batpay kalgan için hem Xuday berse dağı koyuş nememiz var. Reklamalar koyuş niyetimiz var. Sonuncu katken ha? Bu 4G'de oşon için aytıladi. Buna misалы hazır moda bolup atkan granit menen bez granit. Buna ozu ile jönle kubik menen basılgan. Ol dağı çıraylı çıkadi. Granit menen bolup turmasa buna karasanız biles berip turadi. Bilesk bolup turadi. Kandaydır biles başkaça görünöt da. Kökene türü. Hazır men teori başında girgeningizde aytdım. Teori somdan tartıp baştalat brushatkalarımı senası dedim. Teori somluk brushatkalarım mınanday главный nemeleri seri bolsa. Главный çoğ obyektleri seri kalgan maydalары красный, черный bola turan bolsa, teori somdan akıl senası kılып berabыз. Budan atak çüper albayбыз, уну açıgını aytkan jakşı. Türleri köp eken ha? Türleri köp. Bu yerde misalı juda ele köp şunday türler. Buna. Görseniz bolat. Jakşı. Elektronik atalık menen işlelse bol. Эми жүрүңүз. Мен тиги жакта дагы сыртта кызыктуу нерселерди көрдүм. Мисалы мына эмнеде ваза бар. Vaza, vazon. Bu vazalar katta zdaniyalaryň aldyna, misaly şunday bizge okşagan предприятиялар şunday je bolsa bagynda magazinlerde aldyna koyula turgan katta vazalar. Kançadan jasalат? Bular 6000 so'm, 6500 so'm şonday jasap berip turadi. Şunday rasvetkasyny kalagan rasvetkasyna çıgarat. Misaly muna çömle rasvetkasy, qaramtur rasvetkasy. Qaramtur rasvetkasy bunda oşonday jasap beriladi. Misaly muna kolodis servis. Kolodis servis. Muna kolodisimiz en çoğu var. Plus kişine daha kişine klientlerimiz üylerine bayağınday su açıp çaba turgan jeri, musur tazada turgan jerleri bolat. Oşo jerlerge işletiler şular. Lüktarga he? Lüktar o. Muna uzun turalarını aytıp koyunçu? Muna 1'ge 1. Muna 60-60, 50'ge 50, 34'ge 44. Bağları kanday bolat? Bağları misalı munanık 5000, munanık 3000, munanık 2000, munanık 1,5 min. Jakşı. Çekesindeki ramkası anan kapkağı menen bolat. Aka bu ne turat? Uşunday da jasaysızlar. Bu perilalar şu yerde swatchlerimiz var. Şu ballar hazır aytkanday ozu çıkıp nime ştampovuş neme başka olardı. Bardığını sizlerge düşündürüp beredi. Plus fontanlarımız dagı var. Olar dagı bir görüp koysaňar bolat. Fontan. Biz jana birinci uşul fontandy sizlerge körsetdik ele. Uşunty fontandy jasap da beresizlerbi? Ova, fontandy biz tolko şul nemesini jasap berебiz. Çaşkalaryny. Bagynday basenlerini jasap beresiňer dep surap kalışlar klientler. Ondaylarını biz jasabayбыз. Oşo betonçik ustalar nemeleri tawap berişke hareket jasaýbыз. Hem bardığını misaly bir-birimiz bilen tanışypyz bolsa başgalar tawap berip oşonda jasaý turgan nemeleri düşündürüp koýalар. Aka mına pulu kança işlep turgan? Misaly bu kolda jasalgan. Hudojnikler jasagan. Bunu özü senası 45.000 so'm. Budan kamyp bere albayбыз. Nege degende bu kolda jasala turgan nemede fontançyk. Buna kalıpta kele turgan fontançyk. Bunu 35.000 dep atабыз. Emi объемuna qarap Sonra alam degen adamlarga bolsa, ustupkasy katta ele çoňla bolat. Ustupkasyny düşürüp berебiz. Düşürüp beresiz. Ova. Yaxşı. Oşonda. Aka mına gazoblokda çıgarasyzlar bu. Kajak bar aka? Ova, gazoblokdagı bulardy dagı çıgaryp neme kılıp işletkeni mına misaly 60'ga 20 30 razmerlerde polny Kançadan mı? 120 so'mdan berdim. 120 so'mdan. 120 so'mdan jasap berdim. Bu ýakda kuruluş materiallarыңızдар бар ошо. Bu ýakda fasadny neme komnata dep koýulat. Bu ýerde travertin. Kirölüçü? Ne bar eкен? Misaly uşa aytkanday azыр bagynday Nariman Mix, Narimandagy Mix nimesi menen albatta zavotu menen çok işleşebiz. Bu gipsa bulara? Lepka dep koýulat. Gips üýleriniň fasadlary, çıkarlaryna koýula turgan gipsler. Bulardyň bardygyny senalarda özü жазылып turar. Misaly kelgen klientler okup neme bolsa bolat. Biriyle brushatkaga kelgençe fasadga gerekli bardyk nerseni tapsa bolat. Bardyk nerseni tapsa bolat. Misaly bu ýerde hazır bizde jaňa çykkan sukoy travertin. Adam çöntögüne dagı bar, başkasına dagı bar, oşonday kılıp çıgarsa bolat. Bu ýerde jitke travertinler dagı bar, klientleriniň nemesine garap turup, plus kapelnikler we başka oşo zavod çıgaratkan ne bola turgan bolsa, oşo nerseleri satýarys. Jakşı. Tigi darvazalарды körölü, sekka kirip ha? Boldy, aka oşolar dagı görür. Kana жүрүңүz, эми mikrofondu tigi jigitke beresiz, men suroolaryымды berem. Janagı siz aytkan Özbekistandan pечатталып чыккан darvazalardy körөbüz. Hazır atayın serke kirip kele jatabız. Mınандай nerselerdi de jasayt eken tuğandar gördüңүздөрбү? Körölüçü, bu ýakta çoğ öndürüş bar eken. Kana körölüçü. Bismillahirrahmanirrahim. Kayaklı eken tigi bala?
Болот. Ona bir darbaza dayar bolup tura. Ооба, бир дарбазабыз клиентке даяр турат. Көрөбүзчү ошо дарбазаны. Мына дарбаза кандай чыкканын карадыңыздар туугандар, Асты мына шахматный доска сыяктуу чыгыптыр. Негизи дарбаза красивый чыгыптыр. Бул печатталганбы, колдо жасалганбы, бир катар азыр сурап билебиз, туугандар. Алыстабай туруңуздар. Мында болсо мынандай нерселер да бар экен. Көрүп атасыздар. Охо, канаттары менен. Канаттары менен. Аябай жакшы экен го. Ушул нерселерди да сиздер заказ берип жасатсаңыздар болот экен. Абдан жакшы. Аңгыча бул жигиттер да келип калды окшойт. Азыр сурап билебиз. Дарбаза керек болсо заказ бере бериңиздер. Экрандагы телефон номерларга чаласыздар, байланышасыздар. Салам алейкум. Иштер жакшы экен? Жакшы, рахматулла. Атыңыз ким? Бобур. Бабур ака? Жакшы. Бул сварка жагын өзүңүз кыласыз. Биз кылабыз ака, Кудай буйрса. Дарбазаларды өзүңүз жасайсыз. Дарбазаларды өзүбүз жасайбыз. Азыр каталогду көрсөттү да, кажак бар. Бардыгын чыгарып беребиз ака, Кудай буйрса. Бар. Негизинде бир түрдүү башкалардын чизип бер, бизге көрсөт, башкачараак болсун десе, мисалы, onu дагы көргөзөбүз. Мисалы, мынаны 3 варатадан мындай алып туруп, өзүм фантазия кылып жасагам. Өзүңүз фантазия кылып жасагансыз, колдо. Мына гүлдөрү полностью колдо ийилет. Молотто урулуп, азыр мынакта дагы бар, onu көргөзөбүз ака. Мына просто бул варата как экспериментке жасалган. Себеби мынакта жамгыр жайганда башкада мына эмнелерине кандай болот, ошолор көргөн. Мисалы, үстүндө навес жок вараталар болуп калат да. Ошолорго краска кылып койгондон кийин мындай заң алып калса болбойт. Ошонун себебинен биз текширип, башкылып ошондон мындай немеге жасаганбыз буну. Мунун узун дурасы канча? Мунуку 3-3. 3-3. 3-3 экен, туугандар. Көрдүңүздөр, жанына калитка кошсо болот экен, Жанына калитка кошсо болот. Мына эки жагы тең ачса болот. Калитканы. Ушуну канчага бересиз? Канчага пар орнотуп бересиз? Буну башынан себип, тегиз кылып, буну листи кичине напыз, себеби айттым го мындай экспериментке кылганбыз. Бирок ушундай кылып жасап бере бересиз. Ушундай кылып, кутта ушундай кылып жасап беребиз. Буну озун алам десе биз себип башкылып 50 миңге беребиз, стокалар менен. Бул арзаныраак себеби листи напыз. Булар да келеби, Булар дагы эми өзүбүз кичине немеде алып келдик. Өзүбүзгө жараша кылып. Мисалы, Ирандан келген гүлдөр да мыналар. Ирандан? Ирандан келген. Охо, Жаңылык. Ирандан алып Кудай келип буйрса, атасыздар. ошто жок деп ойлоп атабыз. Эми башкалар алып келген болсо билбедик, бирок эми жаңылык киргиздик деп ойлодук өзүбүз. Буну ошо үйдүн астындагы фасадка керектүү кылып жасаса болот экен да. Болот. Мисалы, мынаны өзүн отдельно ворота койсо болот. Өзүн отдельно. Өзүн отдельно. Немеге решетка кылып, дерезелерге койсо болот. Мыналар дагы. Мындай кылып, кичине башкачараак кылып туруп, бул канчелекке неме кылынган? Качелеге. Качелага. Эми бүтөт бул дагы. Мынакта мына перилаларыбыз бар. Перила жасап атасызбы азыр? Азыр заказка перила жасатабыз ошолорду. Буларды канчадан жасайсыз? Муну эми келишебиз. Азыр буга метр 9 миңден жасап атабыз буну. Башка турлары бар. Олар кете берет эми. Тандаган бул 1 ай, 2 айда бүтөт. Ишине жараша Ишине дейм. жараша, узундугуна жараша. Дарбазада жасап атасызбы дагы? Дарбазада жасап атабыз. Бул канчага канча дарбаза кылып атасыз азыр? Бул азыр 315ке 4-8. 315ке 4-8. Ошол канча сомго бүтүп атат? Бул 120 миңге бүтүп атат. Азыркы наркы. Бирок кичине мына материалдар көтөрүлүп атат, башка болуп атат. Ошого карап туруп кичине көтөрүлөт ачыгы. Тиги Өзбекстандан чыга турган печатный дарбазалар ал канча сомдон канча сомго чейин болот? Алардын квадраты $90. Квадратыбы? Квадраты. Биз калын листтен кылабыз, 1-3 листтен. Onun 19 бар, башкасы бар. Биз олардан кылбайбыз, себеби мындай жакшы сапаттуу чыгыш керек. Ошонун себебинен. Мисалы мына. Мындай кылып молотто уруп өзүбүз жасайбыз да булар бардыгын. Бул жерде өзүңүздөр жасайсыздарбы? Өзүбүз жасайбыз мына. Мыналарды колдо ийебиз мына. Менети бар экен да. Менети көп, ошо кичине убакыт көбүрөөк кетип калат. Башка дарбаза жасагандар баягындай баары даярынан сатып алып келип коюп коюп жасашат. Биздин немебиз көбүрөөк ошондой. Бирок заказ берсе, андагы жасай беребиз. Эми клиент эмнени кааласа ошого карап. Ошону карап кыла бересиздер. Түшүнүктүү. Негизинен сварочный цехтагы активный иштейт экен. Сизге да ыраазычылык билдирем. Негизги маалыматтарды бердик окшойт. Брусчаткаларды көрсөттүк, дарбазаларны негизи түшүнүктүү эле айтып бердик. Каталог бар экен. Каталог бар. Кимде суроолор болсо, ошо каталогдогу сүрөттөрдү WhatsAppка жөнөтө аласыз, Бизде кийин дагы кошуп кетиш керек. 3 түрдүү сварка аппараты бар. Простой сварка аппарат. Кийин полуавтомат, мындай газ менен иштей турган. И жаңа алдык, кече алдык. Мына без газ, полуавтомат. Бул дагы 5 олигиндагы коёт.
3 türlü aparat менен сварка кылып иштейсиздер. Сварка кылып ошондой жасайбыз ака. Жакшы. Ака, сизге да ыраазычылык билдирем. Качакбар. Сизге да Бабур мырза аябай мындай аракет менен иштеген жигиттер экенсиздер. Чоң рахмат. İşinizlerге ийгилик каалайм. Мен да Кудай буйрса, Алла насип кылып, келечекте кийинки жылдары үй курсам, үй салсам, үйдүн астында сиздин брусчаткаларыңызды басам ака. Баягы каттыра бердин дегендердичи. Анан сиздин дарбазаларыңызды коём ака. Буйрса, ошо күндөргө жеткирсин. Кудай буйрса. Бир тыйын тапсаңыздар да Алла таала мага барака берсин. İşinizlerге ийгилик, ушинтип күлүп жайнап жүрө бериңиздер. Азаматсыздар. Рахмат ака. Ben жыйынтыктайм. Амандыкта учурашалы, урматтуу Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү. Сиздер эмнени көрдүңүздөр? Сиздер брусчатканы көрдүңүздөр. Оштогу эң алдыңкы брусчаткалардын кайсы жерде өндүрүлөрүн, алардын баалары канча экендигин көрдүңүздөр. Анан дарбазалар тууралуу дагы маалымат алдыңыздар. Дареги ТМД компаниясынын дареги Оштогу Нариман айылы Ош Кара Суу трассасы милиция канадан өткөндөн кийин эле Кара Суу тарапка 200 метр, көп болса 300 метр өтсөңүздөр жолдун оң жагында турат. ТМД компаниясы. Көрүшкөнчө аман туруңуздар. Баары заман бар.